Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorár uggúa bái Uki Mong, aijja aróbar házir óiyi RRI or torfóttun. Aijja 22 tarík, 5 mac, 2024, Rohingya koumor uore becár zulum ottasar gorédde inor babute onorár muúntun hoiyúm, faille kissú bidecór babute hoiyúm bóli acá gorír. Arkanor bútore ziín niki Rohingya koumor uore becár zulum ottasar, zibá niki terrorist Mog bagi, Arkan Army zibá terrorist asé, itarár torfóttu koumor Rohingya asé de maa boinain uore becá beci zulum ottasar gorér. Íngilla aijja foijjonto yó ehón farattú manúic dóri dóri loi giyé goi. Ziyán niki Sabbí Dong asé, íngilla Liruwari asé, ar íngilla Busidong town-ottún, íngilla ziín niki Lama Modi Yonsong ziyán asé, yíanor modé kissú manúic loi giyé goi, loi zai baade matta wafes Busidong modé kissú manúic ainné, kintu wafes ódde ar matta dóri dóri loi zar goi de íngilla dahá zar. Ar íngilla Mondu Sidda farar modé yó kintu ehón manúic ókkol ziín niki RSO loiyóre Mog bagir commander ókkol, RSO ókkol miliyóre íngilla uggúa Rohingya murubbi bái íba eiye kintu Mog bagire dó RSO ókkolore íngilla zaga diyóre hána fina dedde íngilla uggúa Rohingya báiye añárar RRI modé report goijjé de íngilla dahá zar, kintu bái íba ocánti goríyore hoiyé, kintu tará Rohingya koum asé de inor yó Sidda farattú manúic beggún neli zaibolla order goijjé, zodi se no nele dói de gile, no zar goittó de gile, añára becá beci zulum goijjum, mari félaiyum buli hoiyóre íngilla domki ókkol íngilla tará Mog bagir torfóttun dedde íngilla dahá zar. Ar yar baade ehón Rohingya koumor uore Busidong manúic dór nái de nái, ar íngilla kissú kissú farattú manúic dóri dóri mura bútore loi zai loi zaiyóre gat gorí goríyóre íngilla taráre gator bútore golai der. Aijja foijjonto ekkán ziyán niki Puñele Rishi Porang ziyán niki fara asé, yíanor modé añára sairgúa báiyoré íngilla ziyata gat goríyoré golai zede íntun uggúa dhaharor uggúa maincé deikké de íntun uggúa báiye íngilla añáráre report goijjé, kintu uggúa Samma Murunge íbaré bóle manúic íbaré hoiyé, hóde añárar ei ziín niki zum asé, zumor bútore tuáñra Rohingya hodún Mog bagiye dóriyoré, kintu loi giyé goi, loi zai baade ítarare ziyata gat goríyoré golai ze íngilla taráre meçi zafai diyoré mari félaiyé de. Íntun tuáñrare añára hoóidde, kintu tuáñra ziín niki dhoóñr lidar ókkol ziín niki duniyar modé asé, taráre tuáñra aros goró buli hoiyóre íbar torfóttun íbare zuab diyé de. Kintu bái uaye añáre report goijjé, kintu añáre ziyán hoiyé yían añí fura koumor muúntu aní tulí didde, kintu bái ainde no zane de tollai aijja zanai didde buli hoiyóre onorár muúntu hoóidde. Kintu tuáñra ziín niki Mog bagi loiyóre military loi ar koumor uore RSO ziín tuáñra tini party koume miliyóre Mog bagiye military re dafaiye de, hon torika loi dafaiye de, military hóde íba Bormattú dafai faribó de yían honódin biccác no goijjó. Kintu military óilde yar hókumot, kintu ki tarattú zeddúr capacity asé, eddúr tará loi mukabela óde de duniyar modé Arkan hóde yían taráre eri no dibó de íngilla dahá zar. Kintu RSO loiyóre ziín niki Mog bagi terrorist asé, iín loi miliyóre Rohingya koumor uore becá beci zulum ottasar gorér. Ar íngilla aijja Sidda fara ziyán asé, yíanottún tinnúa báiyoré Mog bagiye loi giyé goi. Ítarar nam óiye de, duwá báiyor nam faa giyé, ar uggúa báiyor nam no zane de tolla hoi no fare. Uggúar nam Abdur Rahman, íba 15 bosór fua, duanot boiccé de, entú dóri loi giyé goi. Ar íbar bafor nam óiye de Shobbir Ahmod, 52 bosór, ar uggúa zibá niki in Yasin, ar Yasinor boyos óiye de asé 27 bosór, 27 bosór óiye, íba de asé góror modé boiccé de eçe, tiañra banar de eçe, Báiware Mokbagiye dhaki loizaiyóre zasé, duror modé loigiyé honó hotá nái buli hoiyóre tará tinnúa maincóre Mokbagiye duror modé loigiyé dé toó zana giyé. Ar ítararé hoódde bóle tuáñrar hóraf manúic loi, ARSA loi tuáñra ki taalukot asó, tuáñrar uore añára átolla riport faiyóre, hóbor faiyóre, tuáñraré añára loizargói buli hoiyóre, íngilla hoódde farattún íngilla dahá zar. Aró íngilla Mokbagiye becá beci zulum ottasar goitté goitté Rohingya koumoré honó cánti nái, Rohingya koumor honó cánti nái. Yar baade zasé ar Bangladecór modé azi niki haliya loti, biyale raitiya loti Mokbagir gari ancto nouwan aiyóre kemor bútore addinna fen fini finiyóre. Kintu Rohingya kemor modé Mokbagiye ARSU loi mili mili tará ehón Rohingya koumor gór duar báñgi feler, kintu ehón manúic ókkol mara dara gorér, aró ehón ARSUr membor ókkole íngilla mosóide mosóide maikor modé elan gorédde, tuáñra fablik laçí cúça loi noniliyó, kintu tuáñrare honó kessú nogoríbo, tuáñra íngilla laçí cúça loi hórkot nogoijjó buli hoiyóre, tuáñra íngilla tará ailé tará lassáttu ai, lassáttu zaibó buli hoiyóre maikor modé elan gorédde íngilla fara kessú kemor báiyainde añáráre riport goijjé, kintu Rohingya kemor modé maa boinaindor, gura fuaindor, bura bura maincór sukor modé honó gúm nái, feçor modé bát nái, ehón becá beci zulumor modé fori giyé gói Rohingya koum. Ar íngilla aziya 10 baze Kutufalong Musora kemfor modé diyan gór ehón báñga cúru dóijje, kintu Mokbagi ókkol goillé, kintu ARSU loiyóre Mokbagi loi becá beci gór duar báñgi feledde íngilla manúic ókkolore dou súri ókkol dahái daháiyóre tarár bóle fezor modé súri asé, dou asé, guli asé. Ar íngilla tarár hañsé gilé bóle taráre íngilla guli mari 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 feledde íngilla dahá zar. Kintu ótolla zedún kemor maa boinain asó, tuáñra faijja aijja zedún gura bura zedún asó, tuáñra kemottún neli zogói, gaththi buska loi neli, tuáñra kemottún mer uçór modé neli zogói, farar mottú beggún kemottú báñgiyóre neli zogói. Añárar bisar honikka nogorédde, añárar honókkan honó hál nogorédde, étalla añárare zulum ottasar gorédde. Étalla bóliyóre añára Rohingya koumor uore becá beci zulum ottasar gorédde étalla. Añára Rohingya koumor honó cánti nái de, honó maincé bisar nogorédde. Aziya saitó bóli añára kemor modé íngilla hodún Bangladecór hókumote saitó bóli añárare basai loi faittó. Kintu íngilla hórkot gorédde tará dekér. Aziya Mokbagi zodi kemot aiyóre taráttu hoddúr kepasiti asé sógoi, tuáñra buzí cúnti farónne báiyain, Rohingya koumoré hongilla zulum gorér. Haliya yó lambacíya, aziya yó lambacíya, íngilla Mokbagi góli góli, góre góre góliyóre mari féler, dóri dóri liyaiyer, íngilla maa boinaindóre zulum gorér, gura gura fuaindóre guli marer, íngilla beçiyain, íngilla 12-13 zon aijja foijjonto raitor 4 bade mari félaiyé. ARSU ókkole ehón ar yar baade ehón morotfua maijjé de ancto zon, bura manúic maijjé de háñt zon, íngilla lambacíya saimmuá hoóde yíanottún ehón manúic ókkol becá beci marer, ar íngilla kemp 4-ot, ar íngilla Yoyo Yunor modé, ar íngilla kemp 5-ot, ar íngilla kemp 18-ot, íngilla becá beci kemp 17-or modé yó maiyafuaindóre guli ottasar gorér, ar íngilla becá beci kemp 17 ziyán niki bol kéla fil asé, yíanor modé ekkán madrasa ar ekkán hospital, yíanor modé ratiyor 4ta foijjonto íngilla muk bani bani cót 300 manúic taráre pablik ókkolore íngilla gíri laikké de, íntun uggúa báiye añáráre uggúa añárár maaye zasé riport goijjé, añáráre becá beci ferecanor sáte becá beci añáráre hani rani hoiyé. Étolla añára fura duniyar koumor báiyaindóre añárár torfóttu zanai diya zadde, kintu maa boinaindóre húciyar gorí rakó, kintu beggúne kemp tiya neli zogói, tuáñra ar hotó boddac óiba. Utarár faileyó zulum sór, utarár faileyó zulum sór, utarár faileyó zulum sór, tuáñra zulum hotó sóiba. Étolla hoóidde aziya kintu becá beci zulum Mog bagi ókkol góli gorí Bormát goitté goitté Ruáingga koum de fúra félaiye de Arkanor modé hoói faro. Yá Ruáingga kemp modé zulum goródde tuáñrattu aijjó foijjonto tuáñrattu íngilla gairot no lagedde né, tuáñra ki ledar? Tuáñra añárattu tuáñrare ledar hoilé tuáñrare, tuáñrar bodol íngilla uggúa kuñirore añárattu ledar hoi manilé to añárattu bout behétor dahá zar, kintu báiyain, Añárar ze niki youth fuain ókkol mari felor, añárar student ókkol íngilla, bura manúic íngilla, beçiya, juan mela fuaindóre rape gorór, mari felor. Tuáñrattú gairot no uçé, tuáñra Rohingya maar feçottú óiye de noó niki? Tuáñra Rohingya zonom noó niki? Tuáñra Mogor zonom niki? Tuáñra koumor uore ze hórkot din gorór, tuáñra guli mari mari maa boinaindóre ze rape gorór, tuáñrattú meçir tole Allaré zuab diya foribó náki no foribó? Tuáñra honóttot basi no faribá, ARSO ziín hoór iín honóttot basi no faribá. Kintu honódin tuáñra íngilla óde óde meçir tole zaiba de saiyó, tuáñrar fúti iddúa, luti iddúa tuáñra basi no faribá. Añárar torfóttu beca beci tuáñrare request gora zadde, kintu añárattú ar boddac no aiyér de. Añárattú iín hoité hoité ARSO zulum iín ar boddac óitou no hoódde. Mog bagir zulum iín óitou no hoódde añárattú ar. Iínor bodola añára honódin ne eddin añára hoiyát táile añára loiyum, kintu bodola iínor honódin Allaye loibó, bondaye no loi no faribó, kintu Allattú luwa foribó, Allaye honódin tuáñrar bodola, maa boinaindór bodola tuáñrare óde óde maa boinaindór diyóre luwa faibó de yían tuáñra dekíba óde óde, kintu tuáñra honóttor modde añári no faribá de íngilla tuáñra acá gorónne. Tuáñra ekká sinta gorí, muúmikká laifot ziín ekká ekká sinta gorónne báiyain, tuáñra ze hórkot din gorór, tuáñra óde óde mora zaiba de, tuáñra jahannami mora moriba de, tuáñra cóhidor mora honódin mori no faribá, ziín ARSO ókkolor. Iín tuáñra Mog bagi loi ziín miliyóre tuáñra Rohingya añára maa boinaindóre ziín zulum ottasar gorór, tuáñra honódin basi no faribá. Dekíba tuáñra honódin. Aziya tuáñra ziín Mog bagir maincór gór ókkol, rape ókkol, maiyafuaindóre zulum goróbor, iín añárattú boddac no, iín añára suké dekí no farir. Añí kintu aziya yar bade tuáñra uggúa Rohingya koumoré beca beci zulum ottasar goródde yíanolla añárattú boddac no aiyé, bidecór maa boinaindóttu forane rúti kili Bangladecór maincóttu yó boddac no aiyé, tuáñra zulum iín dekíyore. Kintu yar bade ar zasé, ziyán niki muúmikká 23 tarík, 25 taríkor bútore uggúa tuán óibo. Ar íngilla Bormat mare ne hoçé mare aijjó hoi no fare, kintu beca beci tuán baibo. Ibá beca beci ek lombor tuán, ibár uottú tuán nái. Beca beci ibá zodi zeçé ba eçé beci hóti óibo de íngilla dahá zar. Ar yar bade zasé onora zeddúr fare eddúr húciyar goríba, húciyar gorí táiba. Etobar refugee kemor maincóre beca beci húciyar goríba. Ar Bormar modde to zulum hádde hári tara foñte gaço ói zai, buddíriya besara ókkol hoçé gór, hoçé bari, hoçé duan, hár moin duniyar modde kintu báiyaindór honó tái nái, kintu gotólla aziya niki 45 Right ottu UN High Council ottu ziín niki íngilla Rohingya koumor uore Borma zalem hókumot ókkole genocide gorér, inor babute furafur Bormar hókumotore sáza dónna, Mog bagi ókkolore sáza dónna beca beci behétor buli hoiyóre tarár torfóttun íngilla statement ókkol ICJ court, ICC modde íngilla taráre mocuwara gorédde, ér bútore kintu zana giyé. Ar yar bade 45 Right ottu hoódde Bangladecor refugee kemor modde ziín niki Rohingya koumor uore hók ókkol gorér, Rohingya koumor uore ziín niki ARSO ókkol ziín asé, itará member ókkol ziín asé, Rohingya koumor maa boinaindór fúrai féle genocide, beca beci genocide ókkol gorér. Kintu ki iín añárar torfóttu beca beci íngilla taráre basa lonnán añáráttu beca beci behétor, iínore beca beci zulum, iínottu beca beci rukonnán añárar beca beci mehénnot gora foribó, kintu Bangladecor hókumotor yó arof gorédde íngilla dahá zar, kintu añárar Bangladecor hókumotor beca beci cúkuriya, tará noóito buli añáráttu maa boinain iínor tái uddá no lagito, ARSO ókkol iíne íngilla Mog bagi golaiyé de iínore yó hone tará añárar maa boinaindóre beca beci zulum ottasar gorédde íngilla dahá zar. Añárar hóbor eddúr, ótolla báiyain onora húciyar ói zogói, añárar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya, añárar muúmikká añárar YouTube channel subscribe goríba, añárar Facebook page ore follow goríba, añárar zodi daily update faito mone hoilé añárar YouTube channel subscribe goríba buli añárar torfóttun acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.